Eleni mae Cyw yn dathlu pen blwydd yn 10 mlynedd oed. Felly, ni'n mynd i mynd rownd y Maes i ofyn pobl Cymru beth yw eu hoff raglenni plant Cymraeg. Y trodd y wenau. Bran ar y dyns. Dydas blad. Salmon. Caca monkey. Mwna fampir. Heini, achos dwi'n dysgu Cymraeg ail iaith a mae'n wych i gael y plant i symud a clywed y Gymraeg. Sponge! Flicka flack. Samtan. Samtan. Fy hoff raglen blant Cymraeg, Stwn Saturn. Wrth gwrs, Mabinogi-ogi, wrth gwrs. Chris Mompiw. Super Ted. Sam Tan. Pentre Bach, efo Jack a Joke a Sally Mali. Rael o Rodins. Cegin Tot. Pentre Bach. Holly Hanna. Rybyd i Rys. Sponge! Felly, dyna hoff raglenni plant pobl y Maes. Gadewch chi ni wybod yn y sylwadau beth yw'r hoff raglen chi.